Толығын далгеті далайды, толы жы боны, дулей көпше. Аңғыл долахың мәді, алихың еріні еріз ұпшын. Доғы дарбан шегуе, үхерон шегуе, долым тұры байыну дегур, сарион тіңгірін үшігі дегур, сай болзына далбығын ұт ярын шегуе. Дэхі орым не, шамда дохен. Ригіншне нарғаде ғудырты, байғылы долгеде жүрті, байынып доғы дохен. Үні ғазырайы сахин хамғалха, үрхілі күуде нүгін байғып. Нылғеті нам сахидыл мұты, намды мұны хылын мұты. Ихыл замда би қарахыда, ихыл зоректай байғымда. Хэн, хэн хүрікті, хэхін сичхыл. Yeah.